Jhâ' ca'-kecca', karma ta' nompa' beca', èngghi. Mon sampon bâdâ tatangghâna sala, du'aaghi, nasèhat pateppa', koca' pateppa'. Mon kecca' karo ghun dijhâun, apa ro bhâjingan ro, apa ro tokang rèya, tokang rèya. Alhamdulillah, engko' anu, orèng kalowarga takwa ka Pangèran. Sampèyan asokkor, tapè sampèyan arasanan. Panèka bahaya ka sampèyan. Ta' kèra matè kacuali alako sè padâ. Mon ta' teppa' ka sampèyan, teppa' ka pottrana. Jhâ' ca'-kecca', dhuli atobhât, dhuli asapora ka tatangghân, makè la sampèyan takwa ca'èpon, makè la sampèyan asurbanana kadhi ghulâ panèka. Tapè mon kecca' ka tatangghân, panèka nè marè nèka, nèka bahaya. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Amsik alaika lisanak." Tegghu' lèsanna kakè jhâ' sampè' marè orèng. Karna apa-napa? È dhâlem hadis èjellassaghi kèya, colo' panèka saporana, lèsan panèka nyala'a, ponapa, èsala'aghi bi' sakabbhiyânna angghaut, Pa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza asbaha ibnu Adam," è bilâ ghellâ' na' poto Adam maso' sobbhu, èngghi, panèka ghâlânon, "fa innal a'dha kullaha tukaffirul lisan." Karna angghaut ka'dinto sakabbhiyânna angghaut, mata, kopèng, pèpè, nyala'aghi colo'. Saporana èngghi, ghulâ bânnè alo'-colo' ka sampèyan. Panèka ngabhândhingngaghi colo', èngghi, malè lebbi jelas, ta' èngghi. Èsala'aghi kabbhi bi' kopèng. "Ittaqillaha fina," patako' kakè, Lo'. Engko' aporong bân kakè, Lo'. Apa maksodda? "Idza istaqamta istaqamna," mon kakè jhekjhek dines, Lo', engko' noro' dines. "Idza wajajta i'wajajna," mon sampèyan kasar, Lo', mon kakè marè orèng, Lo', engko' èparè kèya, Lo', èncan pèpè. Ghâlânon orèng asala bânta, Pa', sè ètapok pèpèna binè lèsanna, Pa'. Dhâddhi patot èsala'aghi bi' pèpè. "Lo', engko' ta' sala, Lo'. Engko' sè ètapok orèng ghârâ-ghârâ kakè, Lo'." Panèka è hadis. Mangkana ghâlânon. Bânnya' orèng èpeddhâng orèng, sè èpeddhâng lè'èrra, bânnè colo'na. Èngghi, sè èpeddhâng tengngan, apa-napa? Ghârâ-ghârâ panèka. Kenceng nantangan orèng, kenceng lathès ka orèng, sè èpeddhâng tengnga, èncan tengnga. "Lo', ghârâ-ghârâ kakè, Lo', engko' èpeddhâng orèng." Kakè sè sala, engko' sè èpeddhâng. Dâremma, Lo', tang nasib, Lo', è ajunna Pangèran. "Ittaqillaha fina." Ayu patako', Lo', ka Pangèran, Lo'. Malè sèngko' ta' èparè kèya. Cè'pon mata, cè'pon kopèng. Dâri ka'dinto ghulâ bân ajunan sadhâjâ jâgâ lèsan. Mon bisa ajâgâ lèsan, ghulâ bân ajunan sadhâjâ salamet. Mon ghâlânon antarana marè bân ta' marè, ango' ta' bânta. Tinggal jhâ' ro'-noro'. Karna apa-napa? È zaman mangkèn lebur orèng ro'-noro'. Jhâ' ghâmpang ro'-noro' mon ta' andi' èlmon. Karna apa-napa? Ghulâ bân ajunan sadhâjâ bânnya' èparè colo'. Ta' èngghi? Bânnya' èparè colo'. Sedangkan lèsan ta' kèra bisa berakhlak tanpa atè ghântheng. Atè ghântheng ta' kèra bisa atè ghântheng tanpa andi' pendidikan èlmo. Mangkana mon pangajiân, jhâ' nambun sarè, tè. Jhâ' nambun ondhâng mon parlo. Mèngghi bi' sampèyan ta' èghâressa mangkèn. Sè dâteng ka pangajiân mangkèn ta' èghâressa, molaè dâri pangajiân palèng karo ghun kè' tengnga ma' kaè abit ghillu. Èngghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramin, para habaib, para alim ulama, para masyayikh sè abdhina sanget amolja'aghi. Langkong-langkong dâ' ajunan sè molja Al-Habib Muhammad ibn Muhsin bin Aqil, ajunan sè molja Kyai Haji Fahmi, ajunan sè molja sadhâjâna para tokoh sè abdhina ta' bisa nyebbhuttaghi satu persatu, aparatur pamarènta, kapala dhisa, wali santri, sadhâjâna undangan, sadhâjâna hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, asokkor dâ' Allah, malem mangkèn dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngaollè tambâ'ân nè'mat. Malem mangkèn dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ along-polong malar moghâ dhâddhiyâ Long-polong sè lakar betul bisa dhâddhi sango è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tambâ'ân taufik hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam kaator dâ' Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jhughân dâ' para kalowarghâna, para sahabhâddhâ, para tabi'in, para tabi'it tabi'in. È malem mangkèn ka'dinto bâdâ è tempat sè è ka'dimma membahas tentang ka'dinto sadhâjâ. Malar moghâ dhing la palèman mangkèn abhâkta èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bâdâ molja, rabuna Kanjeng Nabi Muhammad abhâkta cahaya ka dhunnya. Rabuna Kanjeng Nabi Muhammad abhâkta kadamaian ka dhunnya. Rabuna Kanjeng Nabi Muhammad abhâkta kaghântengan è dhunnya ka'dinto. Sampè' èdhâbuwâghi è dhâlem marhabanan biyasana, "Anta syamsun, anta badru, anta nurun fauqa nuri." Ajunan Kanjeng Nabi mata arè. Ajunan Kanjeng Nabi bagaikan bulan purnama, bahkan cahaya di atas cahaya. Ponapa maksodda para ulama adhâbu saka'dinto? Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto yang menyinari dhunnya ka'dinto. Menyinari Kanjeng Nabi Muhammad dengan akhlakka, dengan ilmun. Èlmo èsebbhârraghi dâ' para ulama, bi' ulama èsebbhârraghi dâ' dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Èpajembhâr dhunnya ka'dinto sabâb èlmona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja, dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mangkèn ngaonèngè è dhâlem bâdân èlmo ka'dinto bâdâ kabhâghusân. Sampè' Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad adhâbu, "Ma wajadnal khaira kullahu illa fil ilm." Engko' ta' nemmo kabhâghusân, sakabbhiyânna kabhâghusân kacobâli è dhâlem èlmo. Èkèr-pèkkèr ongghu, teppa'. Tanpa èlmo kaulâ bân ajunan sadhâjâ ta' kèra mangghi madrasah. Tanpa èlmo dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' kèra mangghi pondhuk. Tanpa èlmo ta' kèra bâdâ ulama. Tanpa èlmo habib ta' kèra èhormat. Tanpa èlmo kèyaè ta' kèra èhormat. Tanpa èlmo dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ta' kèra amolod. Tanpa èlmo ta' kèra bâdâ tahlil. Tanpa èlmo ta' kèra bâdâ sèbu arè. Tanpa èlmo dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto èngano orèng jahiliyah. Apa napa? Tadâ' cahaya è dhâlem odhi'na. Cahaya apa napa ka'dinto? Akhlak. Akhlak bhâghus èkaollè kalabân èlmo sè manfaat. Akhlak bhâghus èkaollè kalabân èlmo sè lakar betul-betul èamallaghi. Mangkana al-ilmu bil amal, la bis syahadah. Èlmo ka'dinto èamallaghi, bânnè kèng koro ghun onto' juara sèttong, juara duwâ', juara tello'. Falhamdulillah, dhâddhi santri tauladan, dhâddhi bintang tauladan misalnya. Tapè sènga', jhâ' tauladan è pondhuk malolo. Dâpa' ka compo'na kodhu tauladan ka rèng seppona. Dâpa' ka compo'na kodhu tauladan ka tatangghâna. Dâpa' ka dhunnya ka'dinto kodhu dhâddhi conto. Apa napa? Bânnya' na'-kana' tauladan è pondhuk, tapè dhing kalowar ta' tauladan sama sakalè. Èngghi, dhâri ka'dinto dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, tampa'na èlmo bânnè kèng polana andi' sertifikat, tampa'na èlmo ka'dinto bânnè kèng polana andi' ijazah, tapè tampa'na èlmo ka'dinto kalabân kasejjughân akhlak sè lakar betul-betul macellep dâ' saketarra, dâ' bhâlâna, dâ' tatangghâna, bhuru ka'dinto orèng sè lakar betul-betul andi' èlmo. Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Èlmo ka'dinto sesuatu sè lakar betul-betul harus diseriusi bi' dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Mangkèn, è zaman mangkèn, èlmo ka'dinto ponapa èngghi èghâbây jâ'-ghâjâ'ân, Pa'. È zaman mangkèn ka'dinto èlmo kèng koro ghun èghâbây ghâ'-angghâ'ân. Èlmo ka'dinto èghâbây bâdâ-bâdân. Èlmo ka'dinto èghâbây sanjhâta ngoca'èn orèng. Èlmo ka'dinto èghâbây sanjhâta ghi-matèghi ka bhâlâna. Èlmo ka'dinto koro ghun èghâbây sanjhâta abâ'na kèng terro bânnya' ommaddhâ. Èlmo ka'dinto koro ghun èghâbây sanjhâta malè abâ'na èkalebburin orèng, malè viral. Bânnè ka'dinto èlmo. Èlmo ka'dinto macellep dâ' saketarra dâ' ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri ka'dinto, èlmo ka'dinto mangkèn dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bhuto serius. Ngajhi bhuto serius. Mangkana ta' saghâmpang orèng andi' èlmo. Sampè' makè toronna orèng andi' èlmo, belum tentu andi' èlmo. Bahkan toronna rèng wali belum tentu andi' èlmo. Pottrana ma' kaè belum tentu andi' èlmo. Pottrana ustad belum tentu andi' èlmo. Karna èlmo ka'dinto al-ilmu bit-talab la bin-nasab. Èlmo ka'dinto èkaollè kalabân ngajhi, bânnè kèng polana toronan, polana nasabbhâ ghântheng, polana nasabbhâ tèngghi, polana toronan bhuju' panèka, bhuju' panèka pas èlmo mangalir dhibi'. Panèka ta' mungkin. Pottrana pasèra'a bhâi mon ta' ngajhi pagghun budhu. Pottrana pasèra'a bhâi mon ta' andi' akhlak pagghun jhubâ' è masyarakat. Dhâri ka'dinto, ahai, jhâdhâ kaseriusan è dhâlem èlmo. Indonesia ka'dinto mangkèn bânnya' ta' serius. Èlmo ka'dinto sekedar hafalan, bukan pemahaman, bukan pengamalan. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ ta' patot afal, Pak. Ta' bhuto ka afal ka'dinto. Saporana, li tahfizil Qur'an, untuk ngafallaghi Qur'an. Ka'dinto tuntudan dâ' santrè ka'dinto. Jhâ' korong ghun hafal Qur'an sampèyan, Lè'. Udun pateppa', Lè'. Pèkkèn pateppa', Lè'. Istihadan pateppa', Lè'. Akhlakka pateppa', Lè'. Karna mon sampèyan afal Qur'an, ta' dinas ka kampongnga, ta' dinas ka bhâlân, sampèyan penista Al-Qur'anna dhibi'. Dhâri ka'dinto dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ mangkèn mongkèng lakran nyambiyâ nyama aghâma, sènga' padinas odi' è kamma'a bhâi. Pasèra ajunan dân kaulâ tokoh aghâma, pasèra ajunan dân kaulâ kèyaè, pasèra ajunan dân kaulâ ustad, pasèra ajunan dân kaulâ hafizul Qur'an, pasèra ajunan dân kaulâ panèka tokoh aghâma, kènga'è jâgâ tèngkan. Mon ajunan ngako tokoh aghâma, mon ajunan ngako santrè, mon ajunan ngako ustad, sala tèngka, sènga' pondhugghâ sè èpajhubâ'. Sènga' èlmona bi' orèng kadhâng sè ècella, ma' dâ' iyâ aghâma, sampèyan sè majhubâ' aghâma. Maka dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Ta' osa ka panèka, Pak. Dhâri bhuton serius ka èlmo ka'dinto. Sampè' bi' para habaib èpessen, "Kènga'è, Kè', bâgiyân da'i-da'i, bâgiyân penceramah-penceramah, mon apangajhina, congngo' ghâllu lapanganna, mon apangajhina, congngo' ghâllu situasina bân kaadâ'ânna, jhâ' kor akalotthak." Tako' merrè orèng, tako' nyinggung orèng, tako' nyindir orèng, tako' matokar orèng, tako' maanga' orèng. Èngghi. Dhâddhi sampèyan mon terro abhidhâ'âna majlis èlmo sè lakran betul-betul bhendher, palèman dhâri majlis ta' peggel ka orèng. Tapè palèman ka majlis justru abâ' ruwet terro asapora'a ka orèng. Bânnè pas sajân terro napa ka orèng, bânnè pas sajân terro ngoca'na orèng, panèka berarti majlis ta' teppa'. Majlis sè teppa', ajunan sajân adhem, sajân kerrong dâ' Kanjeng Nabi, sajân lebur maca shalawat, sajân lebur abhâjâng, bânnè dhing la kalowar dhâri majlis terro napa ka orèng, bânnè. Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja, bi' ulama. Orèng mon adâ'wa'a, orèng mon apangajhina, sènga' panèka burughân ka dân kaulâ dhibi'. Apa-napa? Orèng mon apangajhina, kènga'è, harus melihat tiga hal ka'dinto. Sè partama, insan. Sè nomer duwâ', makan. Sè nomer tello', zaman. Sènga', kènga'è ka'dinto, sè dhâddhi tokoh, kènga'è ka'dinto. Sè partama, insan, congngo' manossana. Mon kèran ta' mampu, makè la bhendher. Mon orèng budhu ta' mampu è adâ'ân, sènga' jhâ' pakalowar tako' dhâddhi patenna. Makè la bhendher, makè la bâdâ hokomma, mon malesso orèng ka'dinto nyèksa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' nyarè sensasi demi viral. Jhâ' nyarè sensasi terro èalama orèng. Karna apa-napa? Pèkkèr ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bânnya' ghâlânon, bâdâ sè alèm, bâdâ sè budhu. Sè budhu kanèserrèn, sè alèm hormat, sè alèm arghâin. Dhâri ka'dinto dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èdhâbuwâghi bi' para ulama, "Khatibin nasa ala qadri uqulihim." Ayo kakè abhânta bân manossa sasuwaikan dengan okorna otaghâ, dengan kamampuwanna. Ghâlânon mangkèn kaulâ apangajhiyân, abahas èlmo faraid dâ' ajunan. Saporan, saporan, panèka bu-ibu sè biyasa atanè, saporan bânnè kèng ngènè'aghi. Ka'dinto kan kabânnya'an mayoritas petani, ta' ènggi? Ghâlânon ajunan kadhâng ta' sempat karna ka'dinto èlmo fardhu kifayah, èlmo kawâjibhânna kèyaè, bânnè kawâjibhânna rèng awam. Ponapa èlmo faraid ka'dinto? Èlmo warisan, èlmo tirkat, lahun nisfu, èkaandi' saojun saparo, idza lam yakun ma'al mayyiti far'un warith, è bilâ ghellâ' tadâ' far'un waris. Napa cè' pon sampèyan far'un waris? Pasèra sè sala? Sè mèrengngaghi ponapa sè nyampayaghi? Makè la èlmo faraid sè èsampayaghi, pagghun sè nyampayaghi panèka sè kalèro, karena tidak menyesuaikan. Dhâddhi è zaman mangkèn, mon terro aberri'â mau'izah, mon terro aberri'â aghâmana Kanjeng Nabi, pèkkèr otegghâ masyarakat sè bâdâ è Indonesia, jhâ' padâddhi tokar. Mon cè' pon rèng ka'anto kata' haram, noro'aghi ka haram, jhâ' ngalallaghi makè bâdâ hokomma. Lerres ta' ènggi? Ghâlânon, mangkèn èpettè' masalah nasab. Orèng awam, orèng tanè sè akomentar, saporana, ghulâ dhibi' ka nasab ta' onèng, Pak. Dhâddhi mon ètanya'aghi orèng kadhi ponapa komentar ajunan tentang nasab panèka nasab, engko' ngormadhâ ka habaib, engko' ngormadhâ ka kèyaè, engko' ta' andi' èlmo nasab, mon engko' akomentar, engko' justru dhâddhi kesrun ka masyarakat. Nèser, mon ta' andi' èlmo, jhâ' akomentar, jhâ' akalotthak. Nèser ommat, torè naghârâ ka'dinto panèka aman mangkèn, apangajhiânna sampèyan bebas. Mabâdâ imtihanan bebas, mabâdâ molod bebas, jhâ' la atokar bhâi. Oh, la dhing Saudi, ghulâ 7 taon odi' Saudi. Ghuru dân ghulâ, ghârâ-ghârâ molod èokom, Pak, kalowar langsung sèdhâ, Pak. Èbuwân kèyaè sè èokom ghârâ-ghârâ molod. Èbuwân kèyaè sè èokom ghârâ-ghârâ hol. Ta' ngennèng, Pak, mokka'a pangajiân akadhi panèka, èokom kabbhi ta' kèra bâdâ karèn. Indonesia apangajiânna è ka'dinto è pondhuk ngèrèng, bahkan è tengnga embung ngèrèng. Tadâ' rèng alang-lang Indonesia. Torè jhâ' la ghâbây tempadhâ tokar bhâi. Todus, Pak. Pabâdâ amana. Dhâri ka'dinto dân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ bhuto serius ka èlmo ka'dinto. Pottrana ajunan èsabâ' ka pondhuk, jhâ' aniyat malè dhâddhi anu dhâggi', malè pènter, malè pènter adebat. Ta' rèng sampèyan, Pak, wah, ghâlânon andi' cita-cita ana'na pamosowa bân orèng. Malè dhâddhi kèyaè, bânnè cita-cita dhâddhi kèyaè. Mon dhâddhi kèyaè, alhamdulillah, sojud sokkor. Terro padâddhi rèng bhendher. Kalowar dhâddhi rèng tanè, dhâddhi patanè sè bhendher, sè jujur. Kalowar dhâddhi rèng tokang jhuwâl in-maènan, jujur. Kalowar dhâddhi rèng tokang jhuwâl pentol, jujur. Sènga' jhâ' kènè'aghi sè adhâghâng ka'dissa'. Sènga' sè acarama ka'dinto belum tentu lebbi molja daripada sè adhâghâng ka'dissa'. Sè acarama mon ta' jujur, kassa mon jujur. Sènga' apolong bân para syuhada laèn arè. Èsalèp ta' amit ma' kaèn laèn arè. Ètanya'aghi bi' kèyaèna, "Tang jhuwâl pentol ma' bâdâ è dinna' kakè?" "Abu jhâ' aghâjâ' makè tang jhuwâl pentol ghulâ jujur ta' nèpowan orèng. Sampèyan panèka ponapa lakona è dhunnya?" Ajâwâb ponapa mon dâ' nèka? Kan todus. Mangkèn panèka jujur. Kodhu jujur odi'na orèng. Pasèra bhâi ajunan. Kodhu andi' akhlak. Akhlak panèka jujur. Pajujur. Pajujur nyampayaghi. Dân ghulâ, Pak, enga', Pak. Panèka engko' ghun curhat panèka. Jhâ' la-bâlâ ghi. Ghulâ lambâ' apangajiân, Pak, ka daerah Palampa'an, Sampang, maso' Sampang, lao'. Palèman dâri pangajiân, èambâ' bi' abâdhân ghulâ. "Dâri dimma, Cong?" "Konjhângan, Bi." "Konjhângan dâ' emma?" "Ka Palampa'an." "Acara apa?" "Pangajiân." "Ya', toju' dinna'." Èburuk dân ghulâ. "Cong, jhâ' nyettel, yâ. Mon bur-lebburna orèng loco, jhâ' maloco. Dhâddhi kakè dhibi'. Mon bur-lebburna orèng kerras, ta' osa kerras, padhâddhi kakè dhibi'. Mon tadâ' rèng ngonjhâng, mon kakè lapar, wa' ro rebbhâ biru, kakan bi' kakè." Nèka nasèhatta abâdhân ghulâ, Pak. Ghâlânon, mangkana dân ghulâ mangkèn ghi' alatè, Pak, terro dhâddhi rèng jujur. Torè areng-sareng mandhâr dhâddhi orèng jujur, ta' ènggi? Sampèyan sè dhâddhi patanè, sampèyan sè mokka' toko, sampèyan sè dhâddhi PNS, sampèyan sè dhâddhi ghuru, torè sami-sami, pajujur tolè. Apa napa mangkèn ma' bânnya' tokar, polana bânnya' rèng ta' jujur. Sedangkan èlmo ka'dinto, Pak, ghâlânon, èlmo ka'dinto sènga' ta' ghâmpang ngoltak, Pak, èlmo ka'dinto. Ta' ghâmpang, mangkèn bânnya' tokoh mendadak. È zaman mangkèn panèka bânnya' tokoh dadaghân. Lambâ' preman langsung dhâddhi kèyaè. Ènggi, langsung dhâddhi apangajiân. Lambâ' odi'na ta' toman ji-ngajhi, langsung dhâddhi penceramah. Karna apa napa? Mangkèn panèka zaman dadaghân. Yang penting viral. Yang penting lebur. Yang apa napa ma' saka'dinto, Pak? Bhunten bânnè akadhi ka'dinto. Èlmo ka'dinto, Pak, sakral, Pak. Wahyu ka'dinto èwahyuaghi dâ' Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi èparèngaghi dâ' para sahabat, para kalowarghâna, terros èwaris sampè' dâ' para ulama. Al ulama warasatul anbiya. Kanjeng Nabi ta' awaris arta, tapè Kanjeng Nabi awaris èlmo bân akhlak. Ka'dinto sè pakon sabbhârraghi. Bâdâ sanad sè kodhu nyambhung. Bâdâ ghuru, bâdâ tapa rèng ngajhi ka'dinto. Mangkana tapan santrè, di sa'at mondhuk ngafallaghi Qur'an, bânnè pas perna, kassa' ta' perna, jhâ' ta' perna. Terro along-polong bân alè'na ghâjâ' nyongngo' TV. Terro along-polong bân alè'na maèn HP. Terro along-polong bân maèn. Terro along-polong bân kalowarghâna. Terro katemmona bân sapopona. Terro katemmona amaèna kon bhâlân kon majâdhi'ân. Terro, terro ngafèya dhâddhiyâ besti lan-jhâlân. Terro kèya, kèng jhâ' ngajhâ pagghun. Apa-napa? Demi èlmo. Bhuto tapa èlmo panèka bânnè pakoro ghun nyaman ngoltak. Saporana panèka ghulâ, ghulâ ghi' budhu mangkèn, bânnè rèng alèm. Ghulâ lambâ', Pa'. Mangkat ka Mekka, ngajhi è Mekka. Bi' ghulâ tonggu nyaman neng è Mekka panèka. Polana la è pèngghirra Ka'bah, hotel panèka. Ghâlâno nèka robung lala' kèya, Pa'. Ngakan sacènthong, nambâ' sacènthong panèka èghutap tanang ghulâ. Dâ' remma kakè sè alèm, mon tabun kennyang. Bhuto tapa, Pa'. Bhuto nangès, Pa', mon ngajhi. Ghâlânon saporana, saporana. Ta' ghâmpang dhâddhi ulama, Pa'. Sampè' mangkèn ghulâ nèng ya, ghi' ta' dhâddhi ulama. Kèng ta' onèng la pahayon jhângnga malolo bi' rèng kanto. Bânnè ulama ghulâ panèka. Ola'an lama. Bâdâ onjhângan bâdâ ghulâ, onjhângan bâdâ ghulâ, ola'an lama, Pa'. Ulama panèka sojudhâ laèn, Pa', soladhâ laèn, ta' aroko', ghulâ aroko'. Terro ghulâ ta' aroko'a, Pa'. Injil ghâlânon cè' nyamana, sajân ghâlânon ghi' uru, terro ta' aroko'a ghulâ èsabâ' jhâ' mon ghulâ. Polana bâdâ Habib, polana bâdâ panèka. Aroko' kabbhi, èngghi makalowar kèya ka roko'. La ta' mampu. Pa' panèka ulama dhika-dhika ghulâ. Bânnè. Bânnè, bânnè ulama ghulâ. Dâri ka'dinto bhuto serius èlmo, bânnè pas nyaman ngoltak. Mangkana bi' ulama ka'dinto sènga', pencerama ka'dinto jhâ' kalowar dâri tello'. Insan, jhelling manossana. Mon kèran orèng ta' mampu, makè la bhendher, makè la bâdâ hokomma, makè la bâdâ kètabbhâ, makè la bâdâ madzahibul arba'ah, makè la ollè, makè la dhâbu ka'dinto sahih. Mon la ta' sesuai kalabân tradisi, jhâ' ocol tako' orèng, pas justru dhâddhi fitnah. Panèka sè mellesso masyarakat. Sè nomer duwâ', makan, congo' tempaddhâ kè'. Mon tempaddhâ saporana bânnya' bhâjingan, jhâ' la ancam bân naraka bhâi, tako' orèng burung sè atobhât. Èngghi. Para rabu sè padâ molja. Orèng mon kadhung ngandhu' andhârâ, laèn marè, sakèyan-sakèyan, yâ, dhân tokang andhu' dhârâ kabbhi. Saporana bânnè alang-lang ngoca' tokang andhu' dhârâ. Kèng torè berri' semangat untuk atobhât. Bânnè pas èko'-tako' kalabân naraka malolo. Bânnè soro errep naraka, bhunten. Kanjeng Nabi Muhammad lambâ' visi misi. È bâkto Kanjeng Nabi nyebârraghi Islam ka'dinto, maghâmpang, aberri' kabhâr senneng. Bânnè matako' orèng. Panèka, maghâmpang bân aberri' kabhâr senneng. Conto, ghâlânon. Bâdâ bhâjingan mangkèn. Ta' toman abhâjâng 40 taon. Entar ka dân ghulâ. Ta' langkong, Kèyaè, dân ghulâ atobhât, Kèyaè. Ghulâ ta' abhâjâng 40 taon. Pon, Pa', torè tobhât. Torè tobhât. Torè, torè, ghânni' sakonni', bismillah, ajhârin bhâjâng. Panèka kan saè. Bânnè, Pa'. Pa', abu, Pa', sanapa taon sè ta' abhâjâng? 40 taon. Kodhu nyerra sè 40 taon. Ta' ollè sampèyan ghi' alako dhân-bâdhân, ta' ollè en-maèn. Kodhu nyerra 40 taon. Burung sè atobhât, Pa'. Lerres la kan kodhu nyerra 40 taon. Bhâjâng bânnè en-maènan, tapè ghâlânon. Carana adidik orèng, arangkul orèng. Bânnè sènga', lihat tempat ghâllu. Saporan, saporan. Orèng ka'dinto mangkèn ghâlânon. Orèng ka'dinto lebur amaèn slot misalnya. Lerres, ghi? Nèka misalnya, conto kèng kateppa'an, lho. Èngghi. Paghulâ abahas slot pangajhârân mon dhâri adâ' sampè' ka budi. Ghâlânon, ghulâ toron dhâri panggung èpèsowan bi' orèng. Aroma kèya apa ro kana'? Slot haram ponapa halal? Haram, ghi. Pon onèng sampèyan. Ghi, panèka lihat tempat. Nèka nomer duwâ'. Sè nomer tello', lihat zaman. Zaman akadhi ponapa mangkèn? Conto, pondhuk ka'dinto bâdâ formal lagi. Bâdâ MTS, ya? Bâdâ. Ghi, zamanna. Mon pas madâteng, orèng sè asakola SD, orèng sè asakola MTS, haram. Zamanna lebur asakola SD kabbhi. Kan berarti ta' sesuai. Torè SD-na pateppa'. Mon SD-na sala, SD-na pateppa'. Bânnè pas ngoca'èn SD dhi jhâun. Torè umum pateppa'. Terjun ka umum. Mangkana torè maso' ka kuliahan, pateppa' akidana na'-kana' kampus, pateppa' akidana dosenna, kodhu maju ka dâlem. Èngghi masalana ghâlânon, Kèyaè. Can ghulâ ta' asakola SD, bi' sèra soro jhâ' asakola SD lambâ'. Mangkana ngikutin zaman, tapè jhâ' kala ka zaman. Manabi sè seppo, ampon, karna zamanna ampon la akadhi ka'dinto. Sè dhât-ngodâdhân. Mon sè seppo ampon, Pa', zamanna salaf, kodhu bâdâ, Pa', orèng salaf. Kodhu bâdâ pondhuk sè ta' mokka' umum. Malè bâdâ remma. Mon pas umum kabbhi tadâ' remma dhâggi'. Kodhu bâdâ sè salaf, Pa', malè bâdâ remma. Kèng ghâlânon, jhâ' saling ngoca'èn. Sè modern ngoca'èn sè salaf, sè salaf ngoca'èn sè modern. Èngghi pas ghâlânon, pas karo ghun pondhuk po'-ngèmpo' tokar ka'dinto, Pa'. Ghulâ bân ajunan terro mandidi'a masyarakat, pas karo ghun tokar bârâ' tèmor, torè saling mendukung. Yang modern, modernkan ilmu, tapi klasikkan akhlak. Pamodern èlmon, akhlak sampèyan jhâ' dina'aghi akhlak ju'-juju' lambâ' kadhi sè toro', kadhi ponapa dâ' kèyaè dâ' habaib. Jhâ' dina'aghi makè sampèyan modern. Tapè mon modern ka'dinto al-ahkam tataghayyar bi taghayyuril azman. Hokom ka'dinto mengikuti zaman, Pa'. Lambâ' hokom orèng ngènom bir panèka, lambâ' è zamanna Kanjeng Nabi tadâ', Pa', karna tadâ' bir è zamanna Kanjeng Nabi. Sè bâdâ khomer, towa'. Bir alkohol tadâ' è zamanna Kanjeng Nabi. Pojhur ulama ka'dinto canggih. È setiap asr, è setiap ponapa, è setiap zaman bâdâ mujaddid. È setiap zaman bâdâ mujaddid. Oh, ternyata bâdâ hokom qiyas. Èqiyassaghi hokom alkohol bân khomer ternyata haram. Dâri hadits Kanjeng Nabi, "Kullu muskirin khamrun, wa kullu muskirin haramun." Èngghi. Au kama qala è dâlem hadits, è setiap sesuatu yang memabukkan ka'dinto khomer, dan è setiap khomer ka'dinto hokomma haram. Oh, èqiyassaghi dâri ka'dinto, èqiyassaghi. Sabu lambâ' è zaman Kanjeng Nabi tadâ'. Pojhur bâdâ ulama mujaddid, ngikutin zaman. Mon terro tao, engko' ta' terro taowa sabu, engko' ta' terro taowa, engko' adhikkèr bhâi ka Allah Ta'ala. Ghâlânon, panèka sampèyan egois makè adhikkèr. Tanggung jawab dâ' ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka mangkèn dipertimbangkan, zamanna jhelling. Mangkana la aghâbây singkadhân, sakola nèka singkadhân dâri Syaqqullah. Mang-mang ka Pangèran, yâ. Dhâddhi mon sè entar ka SD, haram. Nèka haram. Malah aterriya haram. Congo'an an HP-na toko bâdâ slot. Cè' la ngoca' haram malolo. Èngghi. Nèka modern ponapa konapa nèka? Modern. Ka sakola'an umum ta' endâ' HP kantongin. Sè bânnya' perrèn sakola'an umum ponapa HP? HP, selingkuh, HP, lako binèn orèng, HP, nelpon ka cewek, HP, TikTok, HP, kassa aplikasi hijau, kassa ponapa? MiChat, HP. Masa' MiChat nyarè ka sakola'an umum? Mano, bahaya sakola'an umum. Bânnya' santrè morèd-morèd sè asakola SD, morèd sè asakola SMP ngandung. Pondhuk bânnya' kèya santrèna sè ngandung. Ngastètè, jâgâ, andi' pondhuk binè' ka'dinto. Amanah. Kènga'è ka'dinto, torè jangan sebelah. Torè lihat ka'emma sè bhâghus, pondhut. Ka'emma sè ta' bhâghus, buwâng. Makè dâri modern, makè dâri pondhuk ghâlânon, sakola'an umum, mon ta' bhâghus, buwâng. Mon bertentangan dengan akidah, buwâng. Makè dâri salaf. Mon ta' bhâghus, buwâng. Wah, madâteng misalnya. Kan kabânnya'an orèng ka'dinto mon madâteng, mon kolot, Pa', tadâ' alèm mon bânnè ghuruna dhibi'. Èngghi. Orèng bhudhu kabbhi, ghuruna malolo sè alèm. Nèka buwâng, jhâ' toro'. Jhâ' toro'. Mangkèn ghulâ ghâlânon, ghulâ. Ghulâ lambâ' odi' è tèngghina, Pa'. Saporana tèngghina panèka bânnya' rèng alèm, Pa'. Ghulâ ngakowana, bânnya' rèng alèm è tèngghina. Bi' ghulâ tèngghu è tèngghina malolo sè alèm, Pa', lambâ'. Dhâddhi mon bâdâ ma' kaè dâri lowar ka'dinto, ghâlânon. Ma' kaè dâri Sidogiri, dâri Tabata, dâri Kedungdung. Ghulâ ta' nyom tanang, Pa'. Karna apa napa? Cè' pon ghulâ sè alèm tèngghina malolo. Apa napa? Alasanna sèttong, ta' kalowar dân ghulâ, begghu, kata' dalam tempurung kowa. Langngè' ka'dinto tèngghu salebar ponapa? Seluas ghâlânon bâthogghâ kelapa ka'dissa'. Ah, ternyata dhing dân ghulâ kalowar, katemmowan bân santrè Sidogiri. Lem-alem, Pa'. Ta' osa ma' kaè, santrèna alèm. Katemmowan bân santrè Bettet, lem-alem, Pa'. Napa polè kèyaè? Katemmowan santrè Karang Durin, katemmowan santrè Tabata, lem-alem, ma' kaè bânnya' lem-alem. Berarti sè alèm bânnè tèngghina malolo, berarti kodhu hormat kabbhi. Nyaman orèng andi' èlmo. Panèka mangkèn torè, torè jhâ' begghu ka'dinto. Torè mengikuti zaman. Karena apa-napa? Dakwan dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ untuk ka aghâma ka'dinto, mon ta' ngikutin zaman tertinggal. Di saat tertinggal, èdhâng-ghâdhâng orèng laèn arè. Èngan tatangghâ kaulâ lambâ'. Tatangghâ kaulâ panèka lambâ' è zamanna PKI, Pak. Bâdâ orèng mabecce' aspelan nyambi salèndher. Èngghi jhâ' la orèng lambâ', Pak, ghâlânon. Tadâ' sè asakola kan ghâlânon, ta' onèng kèng can bâdâ PKI, can. Èngghi, bânnè PKI, PKI. Ternyata bâdâ salèndher bârnana konèng ghi' rajabbhâna, Pak. Wah, langsung teriak kabbhi, "PKI, PKI, PKI, PKI." Salèndher ngala' arè', Pak. Salèndher èpeddhâng bân arè', Pak, tarèng ghudhung, ghi. Salèndher kasem, pamatèya PKI, èpeddhâng bân arè' salèndher, tarèng ghudhung, ghi, jhâ' salèndher ketika sè èpeddhâng bân arè'. Apa-napa? Polana tertinggal. Dhâddhi kaulâ bân ajunan sadhâjâ malè ta' karo ghun ngala' arè' malolo. Mon bâdâ pa-ponapa, pamarè masalah ka'dinto kalabân ilmu, kalabân ilmiah, kalabân duduk bersama, jhâ' atokaran, ka'dinto perranna santrè, perranna ustad, perranna kèyaè, perranna tokoh aghâma. Torè jhâ' la makè sru bhâi, tokar sajân rammè mangkèn tobuk. Kadhi ponapa sè tentrema awirid? Kadhi ponapa sè tentrema maca sholawat? Mon kaulâ bân sampèyan atèna rèpot sè bâjâ'â ka orèng, rèpot sè bâjâ'â ka ma' kaè, rèpot sè bâjâ'â ka Habib, rèpot polana bhidhâ organisasi la bâji', polana bhidhâ politik la bâji'. Adhu, rèpot, Pa', ta' kèra andi' kasempadhân nyarè ridhona Allah, ta' kèra andi' kasempadhân lebur dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, ta' kèra andi' kasempadhân kerrong dâ' Kanjeng Nabi. Torè duduk bersama mangkèn, pottrana ajunan èpalèngghi dâ' ka'dinto, èpamondhuk dâ' ka'dinto, padhâddhi panghafal Qur'an, sènga' pafaham dâ' Al-Qur'an, sènga' pafaham dâ' essèna Al-Qur'an, sènga' jâgâ Al-Qur'anna, karna è zaman mangkèn jarang orèng hafal Al-Qur'an, betul-betul hafal Al-Qur'an. Torè pasemangat pottrana ka'dinto, karna èlmo ka'dinto serius, bânnè jâ'-ghâjâ'ân para rabu sè bâdâ molja. Tèngghi. Nèka sè partama, èlmo ka'dinto serius. Sè nomer duwâ', paserius niyaddhâ. Paserius sè nyajhi èlmo. Paserius sè nyarè èlmo. Kadhi ponapa? Paikhlas niyaddhâ. Karna èlmo ka'dinto èlmo aghâma, tapè onto' dhunnya. Dhi-budhina ghâlânon, bânnè èlmo aghâma ka'dinto. Èlmo dhunnya kèng èbungkos aghâma. Èngghi? Bâdâ orèng mangkèn ngajhi èlmo, èlmo Safina Sulam, hadis, Qur'an, tapè tojjhuwânna engko' ngajhi satèya, malè engko' dhâggi' ano, dhâddhi kèyaè rajâ, dhing kèyaè rajâ bânnya' orèngnga, dhing bânnya' orèngnga dhing mellèya motor ghâmpang. Èngghi, dhing bânnya' orèngnga bânnya' santrèn, dhing bânnya' santrèn bherrâs ta' nabun mellè. Ghiluna, ghillu, niyaddhâ panèka. Tadâ' niyaddhâ orèng akadhi ka'dinto ma' kaè, punten. Ka'dissa' kèng dhunnya nyarè kèyaè. Karna apa-napa? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Karna kabânnya'an kèyaè tako' ka Pangèran. Mon tako' ka Pangèran, dhunnya sè nyarè kèyaè. Padâ bân orèng namen padi. Orèng namen padi ka'dinto pagghun tombu rebbhâ. Kadhâng rebbhâna èrao. Èngghi, rebbhâna èrao karna merrè ka padin. Mon orèng namen taqwa è atèna, namen aghâma è atèna, dhunnya nyandher dhibi', nyarè ka orèng ka'dinto, wa ano, èkèrèm bi' Pangèran. Ko' ghulâ terro atanya, bâdâ ma' kaè tokang juwâl pentol? Marè acaramah, para rabu sè padâ molja, ngèrèng saka'dinto sè bisa èsampèyaghi. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bânnè èyater ka mobil, Pak, èyater ka pentolla. Kikuk, kikuk. Dhing la molaè dâri pangajiân, ajuwâl pentol, ajuwâl hupe, bâdâ? Tadâ'. Ta' rèpot. Èyaterrèn. Apa-napa? Ghâlânon kabânnya'an taqwa. Apa-napa taqwa? Polana nyabârraghi èlmo. Panèka tamaso' dâri katakwaan. Tapè masalana ghâlânon. Ghâlânon mon orèng namen padi, mon tombu rebbhâ èrawa apa napa ta' èrawa rebbhâna? Malè ghântheng padina tèngghi. Dhâddhi mon ghâlânon orèng namen aghâma, dhunnya ka'dinto tombu, orèng kadhâng ta' endâ' ka dhunnya, mon aghâmana lempo, mon èssèna padina ta' kapang. Mon la padina kapang la torot, san-mèsan kapang kana' makè la rebbhâ la torot. Dhu apa jâ ta' kèra bisa èpasat. Ghiluna. Ta' kèra bisa èghâbbhâ padina, la torot. Nah, masalana saka'dinto mangkèn. Tombu dhunnya. Ma' sajân soghi, mon ma' kaè lambâ' kan mèskèn. Tèngghi. Saporana, saporana. Ghulâ ta' ngoca' orèng, ghulâ dhibi', Pak. Lambâ' è zaman lambâ', ma' kaè mon èberri' pèssè 10 M, adhâbu, "Jhâ' patoron tang dârâjhât, Kè. Tang dârâjhât rèya tèngghi ajunna Pangèran mon ko' mèskèn." Pas bi' kakè engko' èberri'a 10 M. Jhâ', tako' tang dârâjhât sajân mabâ, èpakowa engko' è ajunanna Pangèran. Ta' endâ', Pa'. Kèng sampèyan nyoba mangkèn ka ghulâ. Mangkèn nèka bâdâ obâng 2 juta, kamma, èyosa bi' ghulâ. Panèka bhidhân lambâ' bân samangkèn. Èngghi, bhidhân lambâ' bân samangkèn. Dhâddhi ghâlânon, la san-mèsana akadhi ka'dinto, torè jhâ' sajân pasara, Pa'. Jhâ' sajân pasara, Pa', paserius ka èlmo. Karna èlmo ka'dinto, mon untuk kanèka, ghâlânon untuk nyarè dhunnya, èlmo ka'dinto bânnè èlmo akhèrat. Tapè ghâlânon, ajhâr matematika, ajhâr biologi, ajhâr ekonomi, administrasi, manajemen, è dhâlem sakola'an umum. Tapè niyaddhâ malè dhâggi' dhing kalowar dhâri pondhuk, engko' mokka'a toko, dhing andi' toko pas soghi, dhing soghi abângona masjid, dhing abângona masjid engko' abângona pondhuk, pas engko' lebur hajji, lebur umroh, bânnè karo ghun toko èsabâ' è ghir-pèngghir embung tadâ' rèng umroh. Toko ghir-pèngghir embung tadâ' rèng hajji, padahal kellar ahajji. Bânnya' toko tapè tadâ' rèng azakat. Engko' dhâggi' maghântheng ka jârèya, engko' lebur sadhâka. Sènga', makè ka sakola'an umum panèka nyarè akhèrat. Tapè sabhâligghâ, maso' entar ka sakola'an pondhuk, maso' entar ka pondhuk, terro dhâddhiyâ kèyaè, tapè tojjhuwânna kèng terro makennyengnga tabu', panèka dhunnya. Panèka èlmo sala, panèka èlmo dhunnya. Kènga'è, dhuli obâ niyaddhâ. Dhâddhi sampèyan ajhârâ umum, ajhârâ aghâma, niyaddhâ kodhu ikhlas nyarè ridhona Allah. Ma'lè dhâddhi èlmo sè lakaran betul-betul menyejukkan dâ' dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bân ngaollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Panèka seriussa èlmo. Dhâddhi èlmo panèka bânnè paghâlânon saporan. Sè pènter abersenji, alèm? Bellum. Sè pènter atahlil, alèm? Bellum. Sè pènter mimpin Jailanian, alèm? Bellum. Apa-napa? Sènga' rèng alèm panèka orèng sè paham hadis bân Al-Qur'an. Sè paham pèkkè carana abhâjâng, carana awudu. Sè paham kadhi ponapa carana jual beli. Kadhi ponapa carana ta' nyakè'è tatangghâ, ta' nyakè'è bhâlâ. Kadhi ponapa manabi adhâbu ta' kalèro bân orèng. Kadhi ponapa tèngka sorot sandher bân tatangghân bân bhâlân, panèka rèng alèm. Sènga', saporan, Pa', du'a molod sampè' mangkèn ghulâ ta' afal, Pa'. Du'a tahlil, mbi' orèng ta' langkong du'a, ta' afal. Ghulâ ta' todus, ta' afal panèka. Karna apa-napa? Ghulâ sè lebbi todus, ghulâ mon ta' paham ka tentang bhâjâng. Ghulâ mon sè todus, ghulâ mon ta' paham kadhi ponapa carana wudu. Tapè alangkah baiknya ngafallaghi ka du'a, jhâ' toro' ghulâ. Karna kadhâng ghâlânon du'a bâdâ dâlem HP, Pa'. HP cècèr è compo' sora du'a maulid, lè-tolèyan ghulâ, Pa'. Ngarangnga dhibi' ta' tao, ghelluna. Èngghi. Dhâddhi lebbi baik hafal. Dhâddhi kèyaè sè hafal kassa'-kassa' lebbi afdal daripada dân ghulâ. Dân ghulâ panèka jhâ' kèng sengka sè ngafallaghin. Dhâri bâlâmbâ' ghulâ panèka ngetteran, Pa'. Ka ceramah panèka ghulâ aslin ghulâ ngetteran. Ghulâ ta' bakat aslin, Pa'. Aslin ta' bakat, kèng èpaksa. Mangkana bânnya' kakacowan sè èlakonè dân ghulâ lambâ' è dâlem ceramah ka'dinto. Atahlil bhâi soro neggu' buku, ghulâ soro mimpin tahlil. Èbâlik, Pa', bânnè qul huwallahu ahad kaadâ', qul a'udzu birabbil falaq kaadâ'. Panèka. Kadhâng maca ka'dissa' ghulâ teggang, èlang, Pa'. Soro maca du'a tahlil kadhâng ghâlânon huruf kasalè-ngalè kadhâng, Pa'. Dhâri teggang ghulâ. Ghulâ panèka orèngnga demam panggung aslin. Toman ghulâ acaramah maso' dhisa Kedungdung kèya. Maso' Kedungdung kèya, ta' èsebbhut dhisa nèka, Ma. Acaramah, Pa', acara mantan. Ka'dinto sè ngater bâdâ nyamana Haji Yafi ka'dinto, è pasar Kedungdung panèka, ngater dân ghulâ. Acara mantan, Pa'. Pas panggungnga pangajiân panèka apopolong bân kowadi, Pa'. Dhâddhi mantan pas ghulâ. Dhâddhi mon nyaman kowadi, masa' lakè'an èsabâ' kowadi? Pagghun binè'an ta' èngghi? Binè'an para besti-besti ka sè adâ'. Èngghi. Ghâlânon, Pa', kana dhândhân orèng mantan ka mantan. Ghulâ nanè ka'dinto, ghulâ ghi' dâ'-adâ'ân lambâ'. Dhâddhi teppa'a pangajiân. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah terros maca Rabbisyrah li sadri kaloppaèn, Pa'. Bâdâ gara-gara. Kaloppaèn ka bacaan panèka. Rabbisyrah li sadri cekka' ghulâ. Dhu dâ' remma la arè kana'. Apa la bacaan? Gara-gara apa napa? Bâdâ bu-ibu kaduwâ ghi' ngodâ adâ' ghulâ. Mangkèn ghi' ta' marè, Pa'. Bu-ibu panèka ngembhân bhâji'. Nerra bhâji' nangès, pas nyosowèn è adâ' ghulâ, Pa'. Pas èbukka' ghellâ' non duwâ' ma' abhâreng jhâ' pon ghulâ. Langsung ghulâ kaloppaèn, èlang ngebleng, Pak. Jhâ' èlmo aghâma panèka molaè ècapo' ma'siyat, èlang, Pak. Dhâddhi bi' ghulâ, adhu, dâ' remma la. Dhâddhi èolok bi' ghulâ. Ajin men. Ya, ya, aji, aji. Soro èntep, èntep, èntep. Soro èntep. Dhâddhi ta' saè nara Ji Afi panèka sè nyorowa mamaso' polè. Pas karoghun akodha dâri jhâu. Karoghun dâ' nèka. Karoghun dâ' nèka èngghi saporana, èpamaso' polè, Pak. Acerama ghulâ, dâpa' ka tengnga, èbukka' polè. Èngghi pas, "Assalamualaikum warahmatullahi," ghulâ palèman apa? Apa napa salbut apa? Dhâddhi ghellâ' non, bâdâ neng-kennengnganna co'-ca' ghellâ'. Bâdâ neng-kennengnganna. Makè la aghâdhuwân raka, makè la aghâdhuwân lakè, bânnè pas halal èghilling orèng. Saporana mon nyosowè ana'na maso' ka dâlem kamar kunci, makè èpèr jhâ' pa' jhelling. Dhusa ka'dinto. Dâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Ghulâ bân ajunan sadhâjâ mangkèn apa-napa ma' bhuto ka èlmo, Pak. Kanjeng Nabi Muhammad mangkèn ka'dinto rabu. Rabu dâ' dhunnya. È bulân mangkèn ka'dinto èlahèrraghi Kanjeng Nabi. Visi dan misin Kanjeng Nabi, malè orèng ta' budhu. Malè andi' cahayana otek. Otek lambâ' andi' pèkkèran, tapè ghi' ghellap, Pak, karna tanpa èlmo kaimanan. Mangkana èberri' èlmo aghâma, ghellâ' non, pas orèng ka'dinto andi' akhlak tèngghi. Pas onèng tata carana ngarghâin binè, akhlak ngarghâin ana', akhlak ngormat ka ghuru, akhlak dhâddhi orèng seppo, akhlak dhâddhi tokoh masyarakat, akhlak dhâddhi ustad, akhlak dhâddhi santrè, akhlak dhâddhi padhâghâng. Ka'dinto èsinarèn kalabân sinar Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana ghellâ' kan, "Anta syamsun, anta badru, anta nurun fauqa nuri." Ajunan Kanjeng Nabi bagaikan matahari, ajunan bagaikan bulan purnama. Maka dhika ka'dinto, dhârin ghântheng Kanjeng Nabi. Kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Palèng ghânthengnga orèng Kanjeng Nabi ka'dinto, akhlakka bân kadhâddhiyânna. Tèra' Kanjeng Nabi, akhlakka bân kadhâddhiyânna. Ro'om bâuna Kanjeng Nabi Muhammad, sampè' pellon lambâ' bi' sahabat èghâbây mènnya'. Sampè' pellon èbâddhin bâddhân mènnya'. Mon konjhângnga kamantan lambâ' sahabat ta' amènnya' misik, tapè sahabat lambâ' amènnya' pellon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto pakennal dâ' Kanjeng Nabi, malè akhlak ka'dinto ghântheng. Pakennal kadhi ponapa komunikasina Kanjeng Nabi, manabi tapangghi bân tatangghâ Kanjeng Nabi. Panèka, Pak, panèka, Pak. Kaulâ maca sèttong kètab, Pak. Kètab ka'dinto karya dâri abhâdhân kaulâ dhibi'. Kèng mondhut dâri kètab-kètab Ihya mungkin, atabâ Taisirul Khallaq. Tatakraman orèng along-polong, tatakraman orèng bergaul, andi' kennalan, panèka sèttong, kodhu berbaur. Èngghi? Kodhu berbaur. Mangkèn kaulâ madâteng, engko' kèyaè. Engko' penceramah, engko' ta' terro kennal bân rowa, aro bânnè tang level. Aro engko' todus mon apolong bân rowa. Engko' todus mon neng dât-ngodâdhân è kafè rowa. Dhâddhi sè nyabârraghina aghâma koro ghun è attas panggung èngghi. Panèka tamaso' orèng ta' andi' akhlak. Orèng sè ta' andi' maso' èlmo ka'dinto cahaya, sè nyambi cahaya ka'dinto para ulama, para santrè, para ustad, lampu, padâ bân lampu. Sampèyan ghâlânon, non, aghâdhuwân apa napa? Panèngalan ghi. Panèngalan ghi, mata ca' kasarra. Aghâdhuwân panèngalan. Bisa ngatèla', artèna normal, ta' buta, kèng petteng. Kan tadempo, Pak, makè ajhâlân, ta' èngghi? Berarti butuh cahaya, cahaya lampu, lampu èlmo, lampu akhlak. Pasèra sè abhâkta ulama? Ternyata è roma butuh lampu, tèra'èn kalowarghân. Binèn pateppa', ana'na pateppa', kalowarghân pateppa', kabulân pateppa', santrè pateppa'. Ponapa polè? Langghâr butuh èlmo, berarti butuh lampu. Jhughân butuh èlmo, torè ka langghâr. Morok ka langghâr. Ternyata è kamma, è masjid butuh lampu kèya. Torè ka masjid. Akhotbah è masjid, pateppa' masjid. Ternyata è kamma, jeddhing butuh lampu kèya. Jeddhing panèka tempaddhâ ghâlânon, tempat najis. Jeddhing ka'dinto tempaddhâ jin, ghâllu. Jeddhing ka'dinto tempaddhâ bhârâng-bhârâng kotor ka'dissa'. Termaso' orèng sè kotor ghir-pèngghirrâ jhâlân ka'dissa'. Sè kenceng mabu', sè kenceng nyabu, sè kenceng ghâlânon alako binèna orèng, sè kenceng nyopèt, ka'dissa' bhuto lampu, torè rangkul, jhâ' peggel. Kanjeng Nabi Muhammad lambâ' maso' ka Mekkah, sè èghujur bi' Kanjeng Nabi, sè èhajar bi' Kanjeng Nabi, bânnè orèngnga, tapè patongnga, malè ta' ambu ta' nyembhâ arca polè. Bânnè orèngnga, patongnga sè èghujur. Dhâddhi Kanjeng Nabi bânnè nyerrang orèngnga. Orèngnga bi' Kanjeng Nabi diperlakukan kalabân kasih sayang. Dan ghulâ bân ajunan sadhâjâ, mon ngatèla' kamongkaran, jhâ' ghânjhâ orèngnga, jhâ' pèsoèn orèngnga, tapè ajhâk orèngnga kabhâreng, ajhâk ka langghâr, tinggal makè'ana calana, mayu lè' makè'ana calana kakè, kor la endâ' abhâjâng bân ko'. Kabhâreng, bânnè pas ta' èsapa, mangkana berbaur ka'dinto penting. Atanya ka tatangghâna, "Bâdâ apa, Kè? Ma' bisa terjadi kadhâriyâ?" Sompamana ghâlânon, bâdâ orèng mangkèn entar ka masjiddhâ sampèyan, entar ka masjiddhâ sampèyan ngajhâk aberjemaah, jhânggu'na lanjhâng. Ghâlânon, atobâ abâk pendek, abâk tèngghi-tèngghi. Kadhâng abân surban, kadhâng ta' surbanan, ngajhâk aberjemaah ka orèng. Ghâlânon, cè' pon sampèyan langsung aro palèng aliran sesat. Aliran sesat terros rammè satatangghâ'ân, èkabâlâ ka sèttong ma' kaè otabâ sèttong toko. Ma' kaèna mon ta' berbaur, ghâmpang narèma. Oh, aliran sesat, pas ngobbhârâ, Pa'. Dhing rus-urus jemaah tabligh. Jemaah tabligh ka'dinto sè teppa' panèka loros, Pa'. Jemaah tabligh, Pa', ka'dinto pasèra? Syekh Zakaria Al-Kandahlawi. Dâri India. Syekh Zakaria Al-Kandahlawi ka'dinto andi' saudara èkabhisan sareng sè andi' Saulatiyah. Madrasah Saulatiyah. Madrasah Saulatiyah ka'dinto punca'na mon è Saudi, jamaah tabligh. Madrasah Saulatiyah ka'dinto madrasana sakola'anna Kè Hasyim Asy'ari bân sakola'anna Syaikhona Khalil. Nèka, bânnya' kèyaè-kèyaè. Ma' Kè Khan Tabrani alumni Saulatiyah, Duwâ' Potè alumni Saulatiyah, dan ghulâ dhibi' kalowaran Saulatiyah, Kè Taifur Ambunten kalowaran Saulatiyah, Syekh Ismail ngajhâr è Saulatiyah, Sid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Saulatiyah. Ghulâ lambâ' mon asakola, bân taon bulân Rejjeb è ka'dinto nyamaè Saifiyah, èpakempo' santrè bâdâ sè èkèrèm ka London, bâdâ sè èkèrèm ka India. Apa nèka jamaah tabligh, tapè loros. Indonesia panèka bânnya' èpabiluk mangkèn. Bânnya' èpabiluk, ngajhâk berjemaah di budina pahabit'aghi maulid. Panèka panyusup akadhi ka'dissa' ènggi. Panyusup akadhi ka'dissa'. Ternyata dhing rus-urus teppa' ka Wahabi. Ènggi. Kènga'è, jamaah tabligh ka'dinto tanya'aghi pasèra ghuruna. Manabi Jhâbâ Tengnga bâdâ Syekh Mukhlisun, Kè Mukhlisun Magelang. Panèka bâdâ punca'na kabbhi. Tanya'aghi oladhin. Karna dân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ, ulama sè bâdâ è Madhurâ ro ghuruna jamaah tabligh kabânnya'an. Karna apa, jamaah tabligh panèka, Pa', ngajhâk berjemaah, malè orèng lebur ka masjid. Ta' abhânta sampèyan aliran panèka, aliran bhunten, ngajhâk panèka. Nah, panèka mon ghellâ' ta' pekka, ta' berbaur, bâdâ aliran kadhi panèka, èlaporraghi ka tokon, bi' tokon soro ngala' oncor, soro obbhâr. Tarèng ngobbhâr padâ Islam, ma' ènggi. Kènga'è panèka. Karna apa napa? Ta' berbaur. Sè nomer duwâ', soro nyèmpang dâri nyalathona orèng budhu. Nèka, tatakraman bergaul. Dhâddhi mon ghâlânon, orèng tho-nyalatho, congo' orèngnga ghâllu. Mon orèngnga ta' toman mondhuk, jhâ' lajânin bânnè pahakèkèt è tengnga jhâlân, tè. Makè sampèyan ustad, makè sampèyan ghâlânon santrè, mon akèkèt bân preman è tengnga jhâlân, todus sè la'-ghellâ' orèng. Mon sampèyan sè pènter, torè, mon bâdâ rèng budhu karo ghun sèttong, jhâ' lajânin, "Salamualaikum," ondur. Ampon, jhâ' lajânin, bânnè debatin. Bânnè padebat, jung mennangan. Sènga' jhâ' jung mennangan panèka, jidal ta' ollè dâlem aghâma. Torè kadhi ponapa carana adem. Ponapa polè? Sènga' jhâ' ghâmpang akalotthak. Èngghi. Akalotthak ko ponapa? Jhâ' ghâmpang abhânta. Mon kèrana abâ'na ta' teppadhâ jhânjhi. Jhâ' ghâmpang abhânta, mon kèra abâ'na merrèya orèng. Karna apa napa? Mon sapè ètegghu' tongara, mon manossa ètegghu', ètegghu' napan? Ètegghu' lèsanna. Sèra bhâi sampèyan, andi' jabâdhân ponapa'a bhâi sampèyan, mon panèkan lopot, mon panèkan merrèya orèng, mangkana ghâlânon, ghulâ bân ajunan sadhâjâ mangkèn jâgâ akhlak è bulân Molod ka'dinto, pottrana ajunan èpamondhuk dâ' ka'dinto, èpangafallaghi Al-Qur'an, malè rèpot bân maca ayat Al-Qur'an daripada rèpot ngurus salan tatangghâna abhânta ka bârâ' tèmor. Anasèhat ta' anasèhat, kecca' bâdâ. Èngghi, Anasehat ta' anasehat kecca' bâdâ. Maka dâri ka'dinto sahabat lambâ' atanya dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, man najah? Ponapa kalulusan Kanjeng Nabi? Ponapa kaontongan Kanjeng Nabi?" Bi' Kanjeng Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, "Amsik alaika lisanak, tegghu' kè' lèsanna, jhâ' sampè' marè orèng." Karna lèsan panèka bahaya. Rèng seppon mon ghâmpang akalotthak, ana'na makè dinès èara orèng. Karna ponapa? Èsarè salan, mandhâr sala ana'na, Cong. Emma'na polana cè' kecca'an, yâ, mon. Èngghi. Orèng kecca', kènga'è. Sènga' jhâ' ca'-kecca', karma ta' nompa' beca'. Èngghi. Mon bâdâ tatangghâna sala, du'aaghi, nasèhat pateppa', koca' pateppa'. Mon kecca' karo ghun dijhâun, apa ro bhâjingan ro, apa ro tokang rèya, tokang rèya. Alhamdulillah, engko' anu, orèng kalowarga takwa ka Pangèran. Sampèyan asokkor, tapè sampèyan arasanan. Panèka bahaya ka sampèyan. Ta' kèra matè kacuali alako sè padâ. Mon ta' teppa' ka sampèyan, teppa' ka pottrana. Jhâ' ca'-kecca', dhuli atobhât, dhuli asapora ka tatangghâna. Makè la sampèyan takwa cè' pon, makè la sampèyan asurban ana' kadhi ghulâ panèka. Tapè mon kecca' ka tatangghâna, panèka nè marè nèka, nèka bahaya. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Amsik alaika lisanak," tegghu' lèsanna kakè jhâ' sampè' marè orèng. Karna ponapa? È dhâlem hadis èjellassaghi kèya, colo' panèka saporana, lèsan panèka nyala'a, ponapa? Èsala'aghi bi' sakabbhiyânna angghaut, Pa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza asbaha ibnu Adam," è bilâ ghellâ' na' poto Adam maso' sobbhu, èngghi, panèka ghâlânon, "fa innal a'dha kullaha tukaffirul lisan." Karna angghaut ka'dinto sakabbhiyânna angghaut, mata, kopèng, pèpè, nyala'aghi colo'. Saporana èngghi, ghulâ bânnè alo'-colo' ka sampèyan. Panèka ngabhândhingngaghi colo', èngghi malè lebbi jelas ta' èngghi. Èsala'aghi kabbhi bi' kopèng. "Ittaqillaha fina," patako' kakè, Lo'. Engko' aworong bân kakè, Lo'. Apa maksodda? "Idza istaqamta istaqamna," mon kakè jhegjheg dines, Lo', engko' noro' dines. "Idza wajajta i'wajajna," mon sampèyan kasar, Lo', mon kakè marè orèng, Lo', engko' èparè kèya, Lo', ènca'na pèpè. Ghâlânon orèng asala bânta, Pa', sè ètapok pèpèna binè lèsanna, Pa'. Dhâddhi patot èsala'aghi bi' pèpè. "Lo', engko' ta' sala, Lo'. Engko' sè ètapok orèng ghârâ-ghârâ kakè, Lo'." Panèka è hadis. Mangkana ghâlânon. Bânnya' orèng èpeddhâng orèng, sè èpeddhâng lè'èrra, bânnè colo'na. Èngghi, sè èpeddhâng tengngan, apa-napa? Ghârâ-ghârâ panèka. Kenceng nantangan orèng, kenceng lathès ka orèng, sè èpeddhâng tengnga, ènca'na tengnga. "Lo', ghârâ-ghârâ kakè, Lo', engko' èpeddhâng orèng. Kakè sè sala, engko' sè èpeddhâng. Dâremma, Lo', tang nasib, Lo', è ajunna Pangèran. Ittaqillaha fina. Ayu patako', Lo', ka Pangèran, Lo'. Malè sèngko' ta' èparè kèya. Cè' pon mata, cè' pon kopèng. Dâri ka'dinto ghulâ bân ajunan sadhâjâ jâgâ lèsan. Mon bisa ajâgâ lèsan, ghulâ bân ajunan sadhâjâ salamet. Mon ghâlânon antarana marè bân ta' marè, ango' ta' bânta. Tinggal jâ ro'-noro'. Karna apa-napa? È zaman mangkèn lebur orèng ro'-noro'. Jhâ' ghâmpang ro'-noro' mon ta' andi' èlmon. Karna apa-napa? Ghulâ bân ajunan sadhâjâ bânnya' èparè colo'. Ta' èngghi? Bânnya' èparè colo'. Sedangkan lèsan ta' kèra bisa berakhlak tanpa atè ghântheng. Atè ghântheng ta' kèra bisa atè ghântheng tanpa andi' pendidikan èlmo. Mangkana mon pangajiân, jhâ' nambun sarè, tè. Jhâ' nambun ondhâng mon parlo. Mèngghi bi' sampèyan ta' èghâressa mangkèn. Sè dâteng ka pangajiân mangkèn ta' èghâressa, molaè dâri pangajiân palèng roghun kè' tengnga ma' kaè abit ghillu. Èngghi? Èngghi. Tapè ghâlânon, coba sè ngajhi mangkèn. Ghâlânon, ghâlânon. Laènna arè, tè, mon sampèyan la palèman ghâlem kobhur, ghâlâubân, la ètalkèn bi' kalowarghâna, èghâressa ollèna ngajhi malem mangkèn. Amin. Èghâressa mangkèn ka'dinto dhâddhi pahala dâ' ajunan, dhâddhi sango laènna arè ghâlem kobhur, sajjhâmma padâ bân 60 taon, tè, ngajhi, tè. Padâ bân 60 taon aibâdâ, mangkana ngajhi ghânjhârânna lebbi rajâ, lebbi agung daripada abhâjâng tahajjud. Ngajhi ghânjhârânna lebbi agung daripada abhâjâng duha. Dâri ka'dinto dân ghulâ sareng ajunan sadhâjâ ghi' ta' èghâressa mangkèn. Sè èghâressa kè' tengnga. Ghulâ panèka ghâlânon ngecapak malolo dhâghâ sakè' gherrungan, tè. Èngghi ghi' ori pessen dâri bâbâ, bherri' sè super, ma' rèken tokang juwâl jhâmo ghulâ. Èngghi. Èbherri' sè super, ma' èpessen dâri bâbâ ghellâ'. Kènga'è, tè, jhâ' sèngè orèng ngajhi ollè pèssè ta' osa ondhâng sampèyan. Ngeppek ka'dinto bân rèng ngajhi, sè ngajhi ollè pèssè 3 juta misalnya. Ta' osa ondhâng, ngeppek. Èngghi, kèng polana pa-napa? Mangkèn ta' èghâressa, sè èghâressa kè' tengnga, laènna rè dhing la matè, la ghâressa'aghi. Na' poton sampèyan, sampèyan ajhelling ulama, mandhâng ulama sè rabu è dhâlem ka'dinto. Napa polè mèrengngaghi pangajiyân. Panèka tè, mon sampèyan ghâlânon, kaontongna sampèyan ka'dinto bi' para ulama. Mon sèdhâ, laènna rè ta' karaddhu dâ' Kanjeng Nabi, pottrana tè. Sè karaddhu dâ' Kanjeng Nabi, insyaallah padâ karaddhu ka'dinto. Dhâddhi pottrana sampèyan dhâddhi ranjhâng bhâjâng, kor palebur. Jhâ' kadhâng sè apangajiyân èkalako dâri bâbâ. Èngghi, ghulâ malolo èkalako dâri bâbâ. Ini dâri bâbâ, èngghi. Ghulâ panarè'na ka'dimma dhisa ponapa? Sampè' toron, Pak. Jhâ' bu-ibu. Rammè-rammè malolo. Nèka kèng pojhur ta' ganggu rammèna. Aslina rammè bâghellâ'. Kèng rammèna ta' patè aganggu. Jhâ' mon sè adâ' bu-ibu panèka sè lakè' pas sabâ' jhâun. Bu-ibu nyambi ana'na bâdâ sè lajângan ponapa ana'na adâ' ghulâ. Èngghi ghulâ toron, Pak. Napa pangajiyânna orèng sè ta' ngèdingngaghi, ghelluna. Èngghi. Dâri ka'dinto torè. Pangajiyân panèka jhâ' ghâbây, jhâ' ghâjâ'ân. Èngghi. Paserius, èngghi. Panèka pottrana sampèyan sènga'. Mon andi' nè'mat dâri Pangèran, sènga' jhâ' mella' matan gherrâng. Gherrâng mella' kèng ta' bisa ngatèla'èn. Ghulâ bân sampèyan nè'mat bânnya' mangkèn. Nè'mat Islam, nè'mat iman, nè'mat èlmo. Pondhuk bi' Ma' Kè Abdul Wahid èbukka' mangkèn. Bahkan sampèyan dhâddhi tatangghân. Sè hèran, sampèyan dhâddhi tatangghân pondhuk, tatangghân Kè Abdul Wahid, tapè pottrana ta' mondhuk. Panèka kan hèran. Èkocè'èn mella' matan gherrâng. Apa napa? Semma' ghillu. Dâ' napa rèng akaca mon semma' ghillu? Ta' ngatèla'. Nèka nè'mat, èngghi, nè'mat pondhuk panèka. È dhâlem bâdân pondhuk sampèyan panèka ghi' hormat bi' pottrana. Saghâlânon, alasan ta' langkong, Ma', ta' èmondhuk ka Ma' Kè Abdul Wahid polana semma' ghillu, èpamondhuk ka tèngghina bhâi, malè ta' molè malolo. Ta' apa-napa. Ngèrèng, pamondhuk ka tabâta, ta' apa-napa, ngèrèng, daripada ta' mondhuk. Masalana bânnya' orèng mon semma' ghillu bân pondhuk, ana'na bânnya' ta' mondhuk, Pak. Bânnya' ta' mondhuk, èngghi? Apa napa? Polana semma' ghillu. Èngghi, akaca semma' ghillu dhâ' nèka. Ta' ngatèla', Pak. Dhâri ka'dinto, sènga' jhâ' mella' matan gherrâng, ngghi. Torè nè'mat sokkorèn panèka nè'mat madrasah saka'dinto sè bisa èsampayaghi. Super, ampon. Mon mènta super polè, ghâlânon. Laèn panèka dhâggi'. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, mandhâr ikhlas kaulâ bân ajunan sadhâjâ, mandhâr ètarèma'a, mandhâr ollè èlmo sè manfaat, sè barokah. Saka'dinto, wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.